Eskiden insanlar sarayla ilgili haberleri tellallardan alırmış. Resmi notlarsa halka açık yerlere postalanırmış. 1800'lü yıllarda yeni baskı teknolojisi gazetelerin fiyatlarını aşağı çekti. Artık okuryazar olmaya başlayan işçi sınıfı tarafından da alınabiliyordu. Yeni makaleler oluşturulduktan sonra editör haberleri ve fotoğrafları seçer. Bu haberler gazetenin kendi habercisinden veya fotoğrafçısından gelir. Gönderdiğimiz fotoğraflar İstanbul'un eline yine geçmemiş. Vallahi Hasan Bey bu sefer iadeli taahhütlü gönderdim. Garanti olsun diye. Olmuyorsa başka bir postaneden gönderelim. Önemsiz haberlerin fotoğrafları İstanbul'un eline ulaşıyor. Önemli haberlerin fotoğrafları uğraşmıyor Fırat. Anlamadın mı abi? Röportajcılar makalelerini haber odasındaki bilgisayara dosyalarlar. Aynı zamanda resimler de taranarak sisteme dahil edilir ve her şey editörün parmaklarının ucundadır. Sergileme tamamlandıktan sonra sayfalar dörderli gruba ayrılır. Buna daireler denir. Daha sonra her sayfa için baskı levhası hazırlanır. Baskı makinesinin her bir şeridi 4 sayfa basıyor. Daha sonra kağıdın yarısını uzunlamasına kesiyor. Bunun ardından 2 sayfaya yayarak enlemesine kesiyor. Makine otomatik olarak sayfaları sıraya koyuyor ve sonra da dağıtım bölümüne yolluyor. Dağıtırken işte polisler duydu mu Diyarbakır'ı ablukaya alıyordular. Bizim satılan yerler belli. Peşimize veriyordu. Bize de oyun gibi geliyordu. Yakalanan gidiyordu, kalanlar kalıyordu. Akşamına kadar nezaretten sonra temiz bir sopa sonra bırakıyordular. Duyduklarında da polisler diyordu bu gazete nasıl gelmiş buraya. Her gün farklı bir yöntemle geliyordu. Abi dur, abi dur. Abi, dışarı kadar bırakır mısın? Tamam, atlayın. Geldi mi şimdi? Hala düşecek abi. Gazete mi satıyorsunuz? Evet, Nereye gidiyorsunuz? şehre. Abi dur, abi dur, abi dur. Koşun yakalayın şunları. Dur! Kimliğini ver çabuk. Şeyler mi sıkacaktın lan bunları ha? Bence korkutuyordu bazılarını. Ondan dolayı korkuyordular o gazetenin yazdıklarında. Çünkü o kadar dağıtımcısı öldürüldü, o kadar muhabiri öldürüldü, o kadar biz paramız için çalışırken dayak yiyorduk. Bize diyorlar ki bunu satma git hırgızlık yap ve biz sana karışmıyoruz, size karışmayacağız ya sana karışmayacağız. Gözaltıyla bize diyordu. Dönemin Başbakanı Tansu Çiller'in emriyle yapılan bombalamalarda özgür basın susturulmak istendi. Özgür basın emekçilerinden onlarcası katledildi. Gazeteler onlarca kez kapatıldı ve toplatıldı. Onlarca gazeteci tutuklanarak cezaevlerine konuldu. Yaşanan olayın en dikkat çekici boyutuysa bombalamanın faillerini devletin güvenlik güçleri değil, bombalanan gazetenin kendisinin ortaya çıkarmış olmasıydı. Bertaraf edin talimatının yer aldığı belgenin altında dönemin Başbakanı Tansu Çiller'in imzası vardı. Gazetenin 3 binasının bombalanmasının kendi deyimleriyle bertaraf edilmesinin ardından artık yayın yapamayacağımız düşünülmüştü.
kontrol ediyoruz haberlerde ne var ne yok diye.